Pasian in kiciamna deih lo ci-a, bang hangin nupa kitengte pulpit ah kiciamna bawlsak i hi tam? Pasian in ah kiciamna deih lo ci napi, bang hang siate in ah mi kitengte kiciam saksak mawk i hiam cih dotna ahi hi. Dotna hoih mahmah khat ahi hi. Hih kiciamna tawh kisai Pasian in deih lo i cih ciangin ah, bang Lai Siangtho munte ah om a, a diakdiakin ah koite bulphuh hiam cih tawmkhat en a, tua khit ciangin mopawi a kiciamnate tawh koici bangin ah kisai hiam, kisai lo hiam ahi zong tua tawm en to suak ding hi hang. Topa Jesu in ah mualtung thuhilhna i cih, tua Mate lian 5na pan 7na kikal, a diakdiakin Mate lian 5na ah a thuhilhnate, thulu tamsim a hilhnate lakah hih kiciamna tawh kisai khat in ah kihilh hi. Mate lian 5 a neu 33 panin ah 37 dong hong sim masa ding hi. Bang ci hiam cih leh, tua banah a man lopi-in na kiciam kei ding a, ahi zongin Topa tunga na kamciamte tangtungsak in, ci-in tanglai mite tunga a kigen thu na thei zo uh hi, ci. Kiciam lo ding, kamciam tua dana mawk piak lo ding, piak leh tangtungsak ding cih hi photphot hi. A neu 34, ahi hangin ken kong ci-in ah na kiciam peuhmah kei un. Vantung in Pasian tokhom ahih manin vantung tawh kiciam kei un. Leitung in ama khengakna ahih manin leitung tawh kiciam kei un. A lian kumpipa khuapi ahi Jerusalem min tawh kiciam kei un. Na lutung uh tawh kiciam kei un. Bang hang hiam cih leh na samzang khat na kangsak, na vomsak thei kei hi. Ahi thute hi mah hi ci unla, ahi lo thute hi lo hi ci un. Hih zah valin a tamzawk leh gilopa kiang panin a hong piang ahi hi, ci. In hih tengah kiciamna a gen, Topa Jesu in a kiciam vet dah un, kiciam se dah un a cih pen bang hiam? Kiciam kei un a cih pen bang hiam cih leh, tua hun lai-in ah mite, thu khatpeuh a kipsak nop uh teh, a diakdiakin teci a pan uh ciang un ah, a teci pan pen uh a kip theih nading, mi in a up theih nadinga amah kiciam kei, vantung tawh hi a, leitung tawh hi zong, Jerusalem khuapi tawh hi zong, a lutunga samzangte sihna ding ci mai ni, tua tawh ahi zongin ah kiciam uh in a kiciamna uh tawh a teci panna uh a kipsak nuam uh ahi hi. Tua ahih ciangin Topa Jesu a neu 37na bang ci, tua bang kul se kei. Ahite hi ci un, ahi lote hi lo ci lel un, tua val pen gilopa kiang pan hong pai hi ci. Tua hi in hih tengah kiciamna a gen pen in ah bang hiam cih leh, nambat khatna, na khatpeuh pau lama maw, na khatpeuh tawh kiciam. Tua hi in ama uk theih loh, amah tawh zong a kisai beek lo. Ama i thuneihna nuai-ah zong a om beek lo, ama i laih theih, bawl theih zong ahi beek lo, na khat tawh kiciam mikmek. Tua pen kiciamna hoih lo. Tua pen hih tengah a gen, a deih loh ahi hi cih tua masa in i phawk ding deih hi hang. Tua khit ciangin ah, hih tengah kiciamna cih ciangin ah zong na khat tawh kisai kaka maw. Ka tua cih leh tua ci ding, mate, amah a kiciamna a kip theih nadinga, gentehna bang vantungin hong mu hi, vantungin hong dawm kei ta hen ci mai ni. Judah ten vantung a cihte Pasian a cihna uh hi. Pasian, vantungin hong mu hi, vantungin dawm kei ta hen ci, vantung tawh kiciam, leitung tawh kiciam, Jerusalem khuapi tawh kiciam. Amau i ukna nuai, amau i thuneihna nuai om het lo hi napi, tuate pau lamah ama i gennop kipsak nuam, amah tawh kisai kei lo khat tawh kiciam, na dang khat tawh kiteh kaka kiciam. Tua hi in ah Topa Jesu in tua ci kei un ci a hong hilh ahi hi. Tua mah bangin James in ah zong, James a lian 5 a neu 12na ah hong hilh in ah tua tengah bang ci hiam cih leh, pawlpi sungah thu umte kiangah, ka sanggamte aw, tuate khempeuh banah vantung tawh ahi a, leitung tawh ahi a, na dang khatpeuh tawh ahi zongin kiciam kei un. Hi na cihte uh hi ci unla, hi lo na cihte uh hi lo na ci un. Tua bangin na hih kei uh leh thukhenna na thuak ding uh hi ci. Tua hi in ah, ahi lo pipi khawng ahi dan a gen a kiciam kankan cih bang kul lo. Ahite zong hong ki-um kei kha leh ci a, kimuanmawhna khawng om kha leh ci a kiciam kankan kul peuhmah lo. Pasian in hong mu hi. Ahite hi ci un, ahi lote hi lo ci lel un ci a ong hilh ahi hi. Tua ciangin ah i gen, amau ei i thuneihna ahi peuhmah lo khat peuh tawh kiciam. Tua ciangin ah ka tua cih le tua cih ding ci-a ei nuntakna zong ei ahi lo pen kiciam. Tua khit teh bang hi lai, na khat peuh tawh kitehkak a kiciam maw. Tua hi in ah tuate Pasian a deih lohna hi tengah ong gen ahi hi. Lai Siangtho i et ciangin ah Pasian bel amah le amah a kiciam hun om hi. Hebru a lian 6 a neu 13 pan 18na en leng Pasian amah le amah kiciam hi. Vantung mite zong, Kilakna lian 10 a neu 5 pan 7 en leng vantung mite zong kiciam uh hi. Tua ciang Paul uh mahmah zong kiciam hi. Nga vei bang Rom a lian 9 a neu 1 pan en lehang a kiciamnate zong kimu thei hi. Tua hi in ah kiciam cih ciangin, hih ciang nong tun a leh, gentehna Paul i thuciamnate bang, Topa hih nong hihsak leh, ahih kei leh hih nong makaih leh cih dan mate, tua pawlkhat a kamciam om a, tuate pen kiciam ci-a zong kammal bel a kizang ahi hi. Tua hi in hih tuamtuamte le, a diakdiakin ah, mopawi ci-a kiciamnate i etkak teh mopawi ciangin bel, kuamah in ci mai ni. Kuamah in ah tua motal ahi a, mopinu ahi zongin ci ni. Gentehna hih na zi na khen a leh, Pasian in ong dawm kei ta hen ci-in na kiciam hiam cih dante pawl hi lo zaw a. Hih ka zi ka nusia kei ding hi ci-in ka kiciam hi. Kamciam ka pia hi cih dan hi zaw hi. Tua hi in mopawi ciangah i kiciamnate pen a taktakin ah swear nam maw, Mangten swear ci, kiciam i cih tantante dan nam hi lo zaw a, promise, kamciam hi dan hi zaw hi cih tua i phawk ding deih hi hang. Tua banga kamciam i piakna ah, ei i thuneihna ahi peuhmah lo, gentehna bangin vantung tawh ahi a, leitung tawh ahi zong kiciam kei in ah, keksa ong om, i tua cih leh ci-a ong bawh lian ding dan a, na dang khat tawh kiciam cih dan om lo a, hih ka zi, ahih kei leh hih ka lawmnu, hih ka lawmpa, bang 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 ahi zongin ah ka nusia kei ding hi ci-in ka kiciam hi ci. Tua pen kamciam khauh taka a piakna hi zaw hi ci-in ah, i phawk ding deih hi hang. Pawlpi tangthu i et ciangin ah nisuahna lam pawlpite hi Eastern Orthodox te bang bel tua dan a kiciam zang lo ci-in ah mu thei hi hang. Ahi zong Western lam a diakdiakin ah, RC pawlpi i cih ong hat zawk ciangin ah amau pawlpi sung kitennate ong lam toto uh a, kiciamna cih dante ong omsakin a diakdiakin ah, tanglai ci ni, AD 1400 ciangciang nangawn zong tua bang a kiciamna tam lo lo hi phial ta leh, AD 1500 khit, 16th century khit lam ciangin ah pawlpi in ah hih kitenna nakpi taka serious lakin, tua ciangin ah kiciamna cihte nakpi takin ong hih uh ahi hi. Ahi zong den a i gen mah bangin hih mopawi a i kiciamsaknate pen a taktakin kiciam cih ngakngak sangin ah kamciam piakna hi zaw a. Lai Siangtho sungah kiciam, vantung tawh kiciam, Jerusalem tawh kiciam, leitung tawh kiciam cih swear cih kammal hi loin ah promise dan hi zaw hi cih tua i phawk ding deih hang hi. Tua hi in, Topa muan lohna tawh, Topa nong tua cih le tua cih ning cih dante pawl bel a kul lo ahi hi. Topa thupha hong pia ta peuh in, ci-a nget ding hi a, hong piak leh zong i sep nop a om leh zong tua sep ding bawl ding hi a, Pasian pen aisa lo ngek a zol banga Topa tua nong piak leh ken tua hong pia ding cih dante pawl khawng a mawk zol mawkmawk ding, mawk khem sawm mawkmawk ding hi lo hi. Jephthah i khialhnapi khat in bang hiam cih leh a nuntak sung tawntung a nasepna, a makaih sepna ah, Pasian min khat vei beek a tuam a, a lawhna thu ngen cih bang, bangmah om ngei lo napi, gal a kuan dingte gal zo nuam lo mahmah ahih manin Pasian i huhna deih a, Pasian a it hi loin, Pasian tawh kikhawl nuam hi loin, Pasian thupha, ahih kei leh Pasian zia le tong bangin a nungta nuam hi loin ah, gal zo nuam ahih manin Pasian tungah kamciam a na pia ziau, kiciamna khat a na nei ahi hi. Tua hi in ah, a nungsangah tua bang zong a hoih het loin ah hong piang ahihna mu thei hi hang. A bangbang hi ta leh kamciam piak leh tun, tangtunsak ding hi a, ahi zongin, kamciam ahih kei leh hih kiciamna cihte ei thu um mite in ah i zat ding Pasian deihna hi lo hi. Kiciam i cih tua kammal i zat phial leh zong i hih taktak pen kamciam piaknate hi zaw henla, tangtungsak ni. Kiciamci a, ka tua cih leh, ka gil puak kham hen cih bang phial, vantungin hong dawm kei ta hen, leitungin hong vuknelh hen cih bang phial ahi zong, tua dana kiciamnate pen zat loh ding hi. A diakdiakin teci i pan ciangin ahite hi ci ding hanga, ahi lote hi lo ci-in tua ciang tawh i koih ding Pasian deihna hi ci-in ah tua teng tawh kidawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.